Сьылысь сьӧлӧмъяс Сыктывкарса хорлы тырис 65 во. Республикаса медся верстьӧ котыръяс пиысь ӧти тайӧ кадӧн сьыліс матӧ 700 шылад. Йӧзкостсаяс чужан му радейтны велӧдӧм йылысь рочӧн да комиӧн. Видзӧдысьяс пасйӧны мича гӧлӧсъяс юргӧм. Котырлӧн енбиа туй йылысь Елена Хозяинова. Поднялась большая буря, и комарика-то сдуло. Лежит. Он упал и еле дышит. Ном йылысь тайӧ сьыланкывйыс «Поющие сердца» котырлӧн медся радейтана пиын ӧти. Акапельнӧй сьылӧмсӧ видзӧдысь век кывзӧ кыпыд лов шыӧн. Буретш таӧн тыдовтчӧ артистлӧн творческӧй позянлуныс. Сьывны кужӧмлун Сыктывкарса хорын участникъяс казялісны ичӧт дырйи на. Шуӧны, шыладъяс век вӧліны накӧд олӧм чӧжыс. Петь всегда нравилось. Сьывны век кажитчис, ми вужъясим сьылӧмӧ, а сьылӧм вужъясис миянӧ. Что такое песня? И эта песня — это вся наша жизнь. Тайӧ миян олӧм. Баб сьывліс, мам, бать, позьӧ шуны, менам генъясын. Тшӧкыда юавлӧны, кутшӧм сьыланкыв медся радейтана. Но кыдзи ме верма шуны, кор меным гажтӧм, ме сьыла нор сьыланкыв, мурга мыйкӧ аслым, кор гажа, меным окота сьывны гажаа. Олӧм арлыд вылӧ видзӧдтӧг налӧн зільлуныс быдлаӧ тырмӧ. Радлӧны репетируйтчигӧн, концертъяс дырйи, сэсся вӧчлӧны рытпукъяс. Хор налы лоис мӧд керкаӧн. Выль ёртъясӧс аддзис Вера Солуянова, локтіс кык во сайын. Олӧм чӧжыс Вера Борисовна уджаліс медикӧн, кадыс эз вӧв сьывны, сӧмын пенсия вылас лоис позянлун. Коркӧ «Поющие сердца» котырын сьывліс и Вера Борисовналӧн чожыс. Очень нравится, я с удовольствием занимаюсь. Меным зэв ёна кажитчӧ, ме радейта сьывны. Зэв бура ми аддзысьлам, чай юам, чолӧмалам ӧта-мӧдӧс чужан лунӧн. Миян быттьӧ ыджыд семья. Культура да искусство сӧвмӧдан керка бердын творческӧй коллектив котыртісны 1958-ӧд воын. Сэки шусис войнаса, уджвывса, вооружённӧй вынъясса да право видзан органъясса ветеранъяслӧн хор. Солистъясӧн вӧліны Айму вӧсна Ыджыд тышса участникъяс, сьылісны ёнджыкасӧ военнӧй сьыланкывъяс комиӧн да рочӧн. Сэсся репертуар паськаліс. Пыртісны йӧзкост, авторскӧй да акапельнӧй шыладъяс. 93-ӧд воын хорӧн веськӧдлыны босьтчис Татьяна Колосова. Сӧмын на помаліс искусствояс колледж. Том ныв кӧсйис уджыштны олӧма йӧзкӧд недыр. Но эновтны коллектив сідзи эз и куж, сьӧлӧмнас вужъясис. Ой, было очень страшно. Было очень страшно, потому что все... Ёна полі, ставныс олӧма йӧз, а ме сэтшӧм том. Но менӧ зэв бура вочаалісны. Жаль, сэкся йӧзыс абуӧсь нин. Хор — тайӧ ӧта-мӧдкӧд аддзысьлӧмъяс. Найӧ локтӧны, сёрнитӧны, висьтасьӧны, юксьӧны асланыс рецептъясӧн, кӧйдысӧн да сідз водзӧ. Эмӧсь сэтшӧмъяс, кодъяс колисны верӧстӧг, ми налы отсалам. Ме кора нывъяс: локтӧй, прӧстӧ сӧмын сьылыштӧй либӧ пукалыштӧй ӧтлаын. Хорын ӧні 24 морт, и сӧмын куим мужичӧй. Найӧ и йӧктӧны тшӧтш. Александр Кулебяков хорын 15 во, велӧдіс тайӧ каднас ставнысӧ йӧктыны вальс. У меня просто не хватает на всё время, я так хочу много чего объять. Менам кадыс став вылас оз тырмы, унатор кӧсъя, нӧшта и уджала на, окота и сьывны, и йӧктыны. 65 воӧн «Поющие сердца» унаысь гастролируйтіс республикаын, ветлісны Кировӧ, Коряжмаӧ. Сыктывкарса гажъяс дырйи век петавлӧны сцена вылӧ. Репертуарын 700 гӧгӧр композиция, и лоас уна на, шуӧ Татьяна Колосова. Елена Хозяинова, Евгения Кладкевич, «Юрган» телеканал.